5 eura, ja kad je... Imaš ti pare, idemo, daj mi meni janarka, ne mora deš, ti ti vratim. Ajde, oče gori ću me, 2000 ti tako, odmah. Ajde to, evo te, kurda. Marsenjem buda se Oče gori ću me. Ebi se u grs. U glavu izbor. Ebi se u grs. Ebe se i jebe te glava njena. Kidemo li, ne idem, ti kideš? Kaj na kur kideš? Oče gori ću me 2000 dan. 2000 dan, he. Da još je 7 sat je posedimo toliko, Pa da da. se vratimo ono. Za 5 minuta 2000 kaj su pošli. Evo, ja vađe. Sagășoi, ori sagășoi, cât e bapte? Dă-ne la cuzai mare, chiri, i mare. Ma dobro. Ovo soja 20 kg pjaši. Okruži ga ljubeo. I vinca ovdje sejemo tvoje ovdje šuti. Ja i pusti vince. Pa to saš vino imamo mnogo. Ne, Ama što? Da okruži? ima se ne ljube, sad cijelo večer sedimo od kekalca namo, kur mi prstiš muda. Aj, ti ljubče ga preskačeš iz doma postoje. Moj preko moj. Pa dobro, već čupeš. Ma sad sedimo, pijemo i dupe se, to sad... Nije, to je. Nije, to je dobro. Kideš li ne ideš sad? Evo, toliki vozi, gdje, Mija, ti ovdje vozi. Se smiješ. Ne, ja zopet se razložujem mnogo. Izvini. Ja sam domaći Kada čovjek. jebu oko, to je što kima da jebu. A ja sam domaći čovjek, ja... Jebal, sam te domaćin si, kur moj domaćin si. Ama Znaš ti ko je domaćin u kuću? Mame. Gušec. Pa dobro, Gušec, ama za 4 godine ja da napuštim работу, ne napuštim. Za ti 40 godina si nama za 4 godine. Za 40 godine... Što 4 godine? A? Što 4 godine? 4 godine raboti da ne napušti работу. Pa mi nema selimo do 12, do ono i sa... Do sa banje. Ama i vorak se ja tupim. Dobro, mi je kidemo da okijem tupiš ti. Ne, kje otidemo mi, dobro, kidemo mi. Kaj koji ti? Ajde na tamo gdje onesemo Dejana i Ljedarka, kje ti vraću. Ajde se ovdje kad ti ga opaše. Ovo će kuva. Zlata uvoj. To kada će koji si... Pa zlatu ješ ovo. Kje ti ga opnjava, ja? Ja ti ikam dire, ono se... Zapali. Dojdi. Zašto mene me gledaš? Evo ti ga. A me budi. Nemam pare. Imam pare. Aj vam gorio primjer. Treba da mu ima pivo gledaj. Dobro, Marsenje muda. Pa to ja ti može pare jake da mi ideš odmah. Ej, slušaj, da ti kažem jedno. Pa i da nema. Kola mi je tu po sve. Pa i da nema. Hvala što nemam kola i što ne toliko ovdje još imam u kola da vozi kako pješke da možem idem. A ne sa skola. Hvala što nemam kola i što ne znam kao što treba da vozim, znači svakam Pa brat, imaš još to jedan domu to. Ale, muda, ne znam. Sina treba put gisteru u Znaš dvor. zašto... Koliko para ja kupi to je, brate, što? Što kurga znam, 200 € znam ili 150. Slava, aha, kulo. Zašto ne ide? Bratu, na vreme da je kupio ispod 800 €, 900 € dole njega. Koliko je sad, znaš? Koliko je li? Ajde. On nekak... Kad dolemo prvo, on ne vozi... Ne, koliko? 12. 12? I 25. Daj, u koliko tebe da idemo na dole? U 5. A? U 5. U 5,5. Sestru bi treba da u... A on nije do 5,5 je do 5,5 što je ja. Čuve! Ne. Čupe, daj šojka. Čupe, ne. Kad je sedeo... Imamo mi ova, kad dajemo ramo. Ni 2 na plamenje voda da je. Mrsenje mu, da ti ne stigo sa znasti, ne znaš. Sedi od jutra u vas. Ja, Burđo, brat mu, Sašo, koga će za nas, Krume, koga će još dvojica veše. O, ja čekam u žasaj. Slušaj se! A
Sedimo tamo, pijemo pičku, pa u vas otidemo. Ovo dan skude kad idemo domu 12-1 sata, tijemo i... Ne sam tu. A ne samo u biblioteku neka za kafane, ne mi kaži da nema. Виктор, просто си тия пара да ще го стане от плата и каквото. Какво? Тия парата от плата ще го стане на брата и каквото. На кого? На брата ми? Курм остана. Няма плата. Купи козу, вика, какво да ми остане, вика. А що, козото? Потребим, вика и ти го музим. Бато купил козу. Праве 100 евро. Къда? О, не. Па кой ни казва? Чекай, бе, устате му е, бе, бя и Това са брапата. милиарди вика преви, славно бе плата, толкова паре няма. А кой ни казва? Части, маси. Абе, Съке му кажа, бе. колко знам? А кой ни казва? Ти мусора. И да, В платото взема първо 3-4 кубика дърва, после взема взема от дърва само. 4 кубика дърва право, няма за 3 кубика да мощери. И вика паре, не, после купи козу. Да вика паре, вика порно козу да купим него паре, ще ги дам, вика. И? Кафана. Ще правим. Виж то река тамо, яре има. Не губят козу. 100 евро го плати да му козу. Давам 100 евро за козу. Луви от йога, човек. А, дете има кози. Давам 100 евро за козу. Ама тя ем го пръцем. Викам, го ебеш, го будеш, го важен ти не го за пичко. Яко му се ява? Как курки му се явиш, тя спи. Спи. Сутрин го се нашли, може да отпада едно Не са заедно. 5 Сладам пием да нас. Ако съм дал дека ебеш коза, пием, после много главно. Ево, бе, ajde. Пияно чоро и свадба нещо корец. Како издържава на работа, имам работа, няма сега. Ма се води от континери там. Аз се возя, ама не сега вращам некој пут кај на кола, некојата да треснам. Да тресам. Кола? Ама бе. Е, Абе не е. Игор. а вон среќа нема она. А, Панцир панцир нема. Па панцири, манцири. Е, Димо, валя. па се павлja му викале да, знаеш, да га тужи, како тужи Човек, не знам, Пиjan kurac. On pijan bil, nego on trijezman šutko što pred kamion. A taj vika brgo vodeši, kurma. Ljube, kurvo i ne gleda. Djeca se zeba, što zna se. I ljube, idemo u kafanu. No. Kje daješ jedan, kje tebo, kidemo li sa? Da, već. Tako zboriš ti, aj kidemo neka je porame. Gdje? Kaj džusta. Не могу кидати да ме боя. Имаш пред има пари джаба. Ево, социална грижа. Що кур събере пантоне, козори? Кой носи? Але събере да ево. Габара просто. Я найде, брат. Сега спие, брат ми. С козото имаш. Трябва да разбудиш да се свиркаш. Барне ga покеритне. Брато, запали го гумбу за брат, гумбу ти Kako jari imao. Jare to stvarno bolje, ja mesec, ne 5, šupće. 7 mesec, garantiram. Znaš što? Kad sakaš ja i ti idemo. Dobro. Kaj da idemo? Kad sakaš? Gdje? Sada je vtornik ima, jutra nema muzika, kur moj. Voda sviri. Da vidiš da kako sviri. A pipti da vidiš. Bi se ugas. Pa. Čupek, idemo. Da, bе. Po jedna pijačka otidemo, a posle idemo u petak. Ti mi kaš i glavu pijemo to. Kada će? I taj hoće u džut. Ne moram tamo, idemo u sreće od Tučko drži kafanu tamo. Tučkovci. I poslije? Barbara je bila. Ona je dožila. Posle je bila, posle. Posle su očičko nosle. Dio viknem. Koga? Tripče.